Hocasından gelen gelen gider. Асықпа, жасқанат, асықпа. Ой, малым. Асықпа, асықпа, асықпа. Кетпе, кетпе, қасына кетпе оны. Тұрып алам. Итерме, итерме. Итерме, итерме. Аспа, аспа, хара, хара. Там. Ну, выход, там. Сейчас я прыгну. Я кикпал, кикпал. Аспа, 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 шаров, шаров, аспа, шаров, яхтрат уже. Терме он, шли терме, босом. Ай, малый, босла, босла, ксиве. Дяй, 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 аспа, ксиве. Бар, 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 бар. Этинге вот. Ай, малай. Так, так, кайталас он. Чет. Здесь вон она. А здесь чемпиона? Давай, давай, заставай, паспа. Алим, но. Да, но. Алим чемпион. Қайтала соң, қайтала. Шықсам жоқ қой. Қашпай кел. Давай, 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 бар оған, бар. Құтылымен бар? Иә. Ай, малай. Ой, малай. Тұр! Давай, давай, давай. Спортшы орыс бергісіна демо ортақ қосылтырылшы туған спортшы өрден құрды. Қажет тұрсың базарың ұшына ма? А, бар. Марс сол жақта ма? Аспа, аспа. Марс бе? Күшті ғой, әдем деді. Жақын көт өзің? Жай, жай, жай. А? Біз мына жерде тұрамыз, қасында. Қасына оған деді 5 минут. О, стен, басқа пенсиго салдым ғой. Терапис бас. Медан аты. Басқан аты. Уклоннан кейін жасқан аты. Ай, малай, осыны қайталай. Алдаса, е, жасқан аты, алда. Отладка, отладка. Вот, молодец, хара вот так. Вот, сыр, болки. Вот, молодец. Сейчас хат, алда все, алда. Аспа, аспа. Вот, есть полон. Вот.
Чеки, бакой, печень гус. Печень бакой, шея застанат. Все, добавляй. Печень бакой, застанат. О. Застанат, печень, бакой, застанат. Ай, мама. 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 Райдағы лапы кімді ке? Еще один пример предложил после синего города Василий Санчук.